Nyob zoo na, hnub no peb mus laij hav zoov. Cuaj tus poj no mag tau ib tug laus na. Cuaj tus poj mag tau tus laus. Tus no los thab xub ces mag tus laus kiag. Koj tsa tuaj kuv saib tus kaum tau. Ub, tus no mas lawv muab phom tua rau tsis tuag los. Ub, tus no raug rab dub lawm na cov phooj ywg. Raug phom suab lawm. Tus no raug rab dub lawm na. Tus no nws tsis qua lawm. Zoo nkauj kawg. Tus no tus laus qab liab na. Qhov tus aub dim los. Hnub no peb mus laij hav zoov xwb tsis yog mus cuab qaib na. Tab sis yog tus nphaum loj kawg na. Tab sis hmoov zoo kawg, hnub no hmoov zoo kawg. Saib na. Koj tsa tuaj kuv saib tus kaum tau. Kaum tau ntev tshaj plaws na. Tus no los ob xyoos qaib peb xyoos qaib na. Tuaj saib zoo kawg kaum tau saib. Txhom tsis laib thiab. Koj tshwj poj tas nyob tsis. Peb mus laij hav zoov no, mus phoom ib tug poj cov me nyuam no cas, cas sim. Zoo nkauj tshaj plaws. Thaij rau sawv daws tau saib. Puas zoo nkauj thiab cov phooj ywg? Zoo nkauj tas tas na, ob hnub no tab tom yuav xaum na. Zoo nkauj tshaj plaws. Tus kaum ntawd ntev tshaj plaws na. Cựa rất là dài các bác ạ. Cựa cực kỳ dài luôn. Đấy. Cực kỳ đẹp. Hôm nay gặp rất là may. Rất là may các bạn ạ. Con này đỏ má vàng. Tus no mas quas zoo tshaj plaws na. Cuab tsim mag tau xwb. Khuv xim thaij tsis tau rau nej saib thaum uas los mag na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws.